Бурдуктаах Амма бааһыналарыгар комбайн тыаһа ыраахха диэри куугунуур, хаһаайыстыбалар үүнүүлэрин хомуйаллар. Аммалар бурдук быһыытыгар балаҕан ыйын сэттэтиттэн киирбиттэрэ. Быйыл ыһыы хойутаан саҕаламмыт буолан бурдук саҥа сиппитин бэлиэтииллэр. Улуус үрдүнэн уопсайа биэс бөдөҥ тэрээһиннээх хаһаайыстыба бурдугунан дьарыгырар. Ол курдук быйыл саас оройуон үрдүнэн 3500 гектар сиргэ туораахтаах культураны 4500 гектарга сүөһү аһылыгын ыспыттара. Үлэ тэтимирэн нэһилиэнньэ бурдук кууллааһыныгар субуотунньукка таҕыста. Үүнүү үчүгэй буолан, ортотунан 1 гектартан 12-15 центнеры ыла олороллор. Окко былаантан Окко былаантан таһынан баран, улуус отчуттара 33 тыһыынчаттан тахса тонна оту күрүөлээтилэр, сиилэскэ эмиэ былаан аһары баран 2400 тоннаны уктулар. Уоssa ыһыыбыт 3 600 гектар. Бүгүҥҥү туругунан 800 гектар хомуйдубут. Ити хүбэтэ таққа бырыһын. Оннуттан биирдии центнерден 12 аҥарды кэлэ турар. Хорох өттүнэн ячмень 15 эмиэ кэлэ тураллар. Оҕуруот аһыгар оттон хотоойбутун оҕоон баран хомуйдубут. Бүгүн чааны өттө барыта хомуллан, бүгүн бааны хаһаайыстыбалар хаалан тураллар. Оппутугар быйыл отун 32 тыһыынча 200 гектар тоннаны тоннаны биэрбиттэр былаан. Ол гынан баран билигин сүүстэн тахха барыан, 100 барыан буолла. Былааммытын аһардыбыт ити 33 саҥар, 33 тыһыынча 200 тонна курдук. Ити тыһыынча тоннанан элбэх туу хомуйа олоробут.